To hello guys, welcome back to my YouTube channel. To ami aji bi moikhan la ghor banabole jai ase. To ajikali to rest time nai, moikhan bishi busy time ase. Kile mane moikhan harvesting khan la time khan punchise. Dhan khan to pura harvest kuri loise. Ena kurina aji to moi mokai la ghor banabole jai ase. To mokai harvest kuribole time punchise. To moikhan mokai to age moikhan chini na tai la ghor banabo. Ena kurina tai la ghor te rakhi na olop suka hobo dibo. Ena kurina suka hoina 1 hafta, 2 hafta nishina sukai dibo. Ena kurina moikhan mari kena loi. To guys, sai thakibi, moi aji la video bi bishi bhal para dikhabole ase. Mokai ghor khan kina banai aro mokai khan kina harvest kure, moi apni khan ke etu khan dikhai na jabo. Moi la channel te sai thaka manu khan kunba subscribe na kurina thakise koile apni khan ke request kuri ase, subscribe kuri dibi moi la channel ke bi. To moi ahibi apni khan ke dikhai na jabo, moi mokai khan kina ghor banai na rakhe aro kina mari na loi, etu khan ami dikhai dibo. To jal. To guys, moi etia rasta te jai ase. To morning morning howa para weather olop bia ase aji morning to. To olop eku view khan napai, sai sabi apni khan. To hoile bi moi para tak dikhai dikhai na jabo. To video skip na kurina last tak sai thakibi de guys. To guys, ami koi thakia nishina, sai sabi, yate moikhan 10% khan diye na. To sai sabi, 10% te etia dhan tu sob manu loise. To bishi bhag manu ifale ana nai, 10% tu bishi banai na rakhe. To etu tu moikhan laga side te ase. To moikhan laga side te tu dhan laga manu iman thaka nai. To etu para komti paise yate tu. Hoile bi yate bi sabi iman ucha ase de. To ena kurina next step te etu mokai rakhibo. To mokai tu ekjon manu he luina ase. To kon bi lua nai mokai tu na. Mokai tu etu bhorta hobo. Mokai la kheti khan he ase efale tu. Aru dhan la tu iman thaka nai. To guys, enika ase. Moikhan la, moikhan 10% bi dibo lage na. To moi apni khan ke dhan lua time te bi dikhaise, 10% etu kenika ase. Etu la ami explain kuri dise apni khan ke. View olop ena pai, hoile bi aji weather olop bhal thaka nai, morning morning ase etu para enika pai ase. To guys, chalo sai jabi. To guys, sai jabi, moi tu etu rasta para aise. To ifale ena main road te olop jabo, ena kurina yate etu para nami jabo. Oh, moi la brother khan bi ahina ase, Kiphire para ahina ase taikhan. To taikhan Kiphire manu age punchise. To sai sabi, mokai khan kheti khan ena ase de. To guys, apni khan bi bacha time te dikhi kena thakibo aro bacha time te ahina bishi kheli na thakibo. To sabi, dhan loi kena olop ena dikhe sabole. To sabi, apni khan bacha time te enika te khelibole ahise na aha nai? Bishi jon manu to enika he kheli kheli na dangor hoina thakibo koina. To sobse last wala dhan loi taikhan to last harvest kure taikhan. To sai sabi, aji tak bi taikhan to pakise etia to, hoile bi taikhan last howa para jire para khatam kuri di ase sabi. Pura jharu banai dise. Nai nai, jire para ena khai di de moikhan ifale to. Etu para last harvest kura manu to enika he hobo. Etu para sai thakibi, moi dikhai na jabo apni khan ke. To finally moi bi kheti punchise. To moi la kheti u tate ase, location enika ase. To moi la kheti tu dangor ase, u tate ghor banai na thaka tate para sita upor tate jabo, suku para dikha etu tak ase. Hoile bi sob tu ghura nai, kile ghuribo para nai. Etu para sai sabi. To finally moi etia punchise, ena kurina moi dikhai na jabo. To guys, moi khuri kati ase, sabji ubji banabole. To moi jai na dikhabo, sai thakibi. To guys, moi etia sabji banai ase. To sai sabi, chicken kati na dikchi te ready kuri ase. Moi la dikchi to sabi condition to. To yate lasun halibo. Aru to garlic, ginger aru green chilli ase etu. To khundibole eku thaka nai. Etu para yate para khundibo koina. To sabi tomato ase. Aru etu khan ase, haldi masala eku nacholabo. Yate to simple banabo etu. To guys, eni ase, apni khan jodi dikchi letera kuri na dhulabole mon nai koile na, enika dabi khan, mati khan para na, bahar te muchai dibi, ena kuri na banabi. Etu bishi idea bhal ase, ena kurile simple banabo pari ase na. To dhulabole kam nai, etu mati etu girai dile hoise. To techniques etu use kuri sabi de. To guys, etu ase, etia chicken banabole ready kuri ase, banai ase etia start. Aru etu cooler apni khan ke dikhabo. To sabi, etu cooler ase de. It's like this. Etu ase. cooler bi moikhan la toh best cooler ase. Ena ase. Toh on kuri dibo etu. Toh etia chicken etu banai lobo. Sai thakibi de. Etu guys, etia alu khan kati na dibo. Ena kurina etu banai start hoise. Toh sabi moikhan la sabji taste hobo nai najane. Hoile bi etia olop color aha nai. Toh etia potato kati na dibo. Toh sai thakibi. Etia time ase, potato dhali dibo. Etu ena ase. So see this. Etu ase, eman dirty ase. Potato ekta girise. Potato bi bishi hali dibo na. Potato moi toh bishi khushi pai. Potato thik hali dibo. Etu guys, iman hisab te morcha bishi spicy khabo pare ase. Etu morcha local iman hali dise. Etu sabi guys, rice bi local rice ase. Dikhi ase la apni khan. Etu guys, dhania pata ase etu. Dhania pata lagai dise. Ena kurina etia toh yate pani bi nahalibo, tai ekla pani olai jabo. Toh guys, etia sabji banai rakhi na moi pani uthabole jai ase. Toh ahine moi ki ki kuribo toh etu, ouch, chicken toh etu ase, pani ulai ase. Toh guys, pani uthabole rasta te jai ase. Yo, chala. Thank you. Toh bhai, cousin ase. Toh moikhan pani uthabole bi olop, moikhan la kheti para olop dur jai. Toh yat kuri thake apni khan kolchi khan. Toh moi toh aji toh cook te bol dise, moi head cook thakise aji la. Toh moi bhat sat banai na olop pani uthabo koi na ephale nodi te jai ase. Toh jai na moi pani bi dikhabo, sai thakibi. Bishi deri na aru rasta bi pura bon hoi na ase. Etu ase. Etu khan, guys. Pathor dangor dangor khan ase. Finally pani punchise de. Ama, ki letera ma. Pani bishi letera ase. Toh guys, pani bishi letera ase, sai sabi. Aste uthabo lage. Pani bishi letera ase, etu khabo naparibo etu tu. Guys, pani etu tu khabole laik hi nai, sai sabi. Eman letera. Hoile upai nai, hat khan dhulabole eni uthai loise, sai sabi. Toh etia duita can dhuri na ase moi. Toh sabi, khabole la laik nahoi, toh piche te ahina uthabo khabo la toh, etia toh wash up kuribole la lobo. Chalo. Guys, etia bhat khai loi kena moikhan start kuri ase. Toh sabi, etia toh pura bon kuri dibole ase. Etia kurina hoise, etia toh kam pura hoise. Toh moi bhat khan kha time te toh dikha nai. Hoilebi sabi, guys, apni khan etu Nagamese para ki koi? Hoilebi moikhan ephale etu ke moikhan la kotha para mamje koi etu. Toh etu moikhan poila toh local la mutu na, local rice beer etu para banai bishi bhal ase. Mokai para bi banai aro dhan para bi banai, hoilebi sobse best tu etu ase. Toh apni khan etu nijor nijor la kotha para comments kuri sabi aro Nagamese para bi janise koile comments kuri dibi. Toh guys, bishi ase moi la kheti te. Toh guys, finally mokai la khor tu etu olaise. Mokai khor ase etu, sai sabi. Toh moikhan ena chini na khor te rakhibo, ena kurina olop suka hoibole dine moikhan mari kena loi de. Bhitor te yate direct carpet bijabo, bhitor te carpet bijai na upor para maribo, ena kurina simple ena kurina loi de moikhan toh. To guys, etia sob moikhan mokai ghor bana khatam hoise. Dur para sai sabi enika ase. Dur para etu banai dise aji. To ena banai na etia moikhan kati rakhi di ase. To ena kati niche te rakhi dibo. Ena kuri na maiki khan para etu chini ahibo. To moikhan mota khan para dao loi na enika kati rakhi di jabo lage. To sabi eman bishi kuri jabo le ase. Dur te sai sabi. To ena ase guys. Sai sabi aru etu khan te color lagai na ase sabi. Ena kuri moikhan kheti tu. To video sai thakibi aru khatam hua nai de. To guys, sai sabi, pigeon moikhan ena taila kiba thakibole de, pigeon rakhibole to. To pigeon narakhibole olop biya khan to ena kure, ena kuri na bhal bhal sajai kena pigeon ena rakhi de moikhan. To taila ghor de ena hali na rakhe moikhan. To moi dikhabo kina kure. To guys, apni khan video last tak sai dia karne bishi khushi pai, aru video to aru etu para bhal bhal ani thakibo moi. To guys, bye, next video te aru log kuri thakibo.